Kei kahile Kimboi Haokip kahin, kakoma ding hi ahile Pu Michael Lamjathang Haokip, Secretary General, TSA General Headquarter ahin. Tulaitah hin, tuletu dinmun hin, LS IAS Coaching Institute, Presidency College, Motbung, Kangpokpi District a ahung kiboldoh toh lhonin, hiche chungchang ahin, simlai chapang tamtah in, ajil nom hon, chule parents hon, hiche iti kibol ham, iti hung umdoh ham, itobanga kibol ding ham, a course fee ijat ham, jingkah pung ijat, nilhah pung ijat, ijakai. Hiche chungchanga het nomna nei ho, doubt nei ho, hetchen nomna nei ho, hetthemsah dingin Pu Michael Lamjathang amatah toh tuni nikho a phat chomcha, phat mantam tah eihin pehdoh a kakihoulim thei lhon jeh in achunga kipa thu sangtah in kasei nahi. Amasapen in kahin doh nom pen chu ahile, LS kiti hi ipi tina ham, amasapen in neidonbut le chun kipa um inte. ALS kiti hi Alternative Learning System seina ahin. Hiche hi Civil Service, IAS, IPS, IFS, IRS kiti ho coaching lahna Delhi muna um ahin. Hiche Delhi a kona hi technology, information technology mangcha a India pumpi a mun chom mun chom city len dom dom jouse a hi center khat cheh hung kikoi ahi. Hiche hi tuletu hin civil service seh hilouvin JEE, NEET class 12 ho a dinga jong kibol coaching center khat chu ahin ahi. Okay. Kipa um lheh jengin tuhin, mipi hon jong ALS kiti chu ipi ham, hoilai a operate kibol ham, iti ham ti chu chomchan ina ngailha tauvin kipa umin, abanin hiche ALS hi iti a kona Presidency College, Motbung Kangpokpi a um pana, chule kon ahin boipi ham, koi ho bol ham ti hi chomchan hilchenna neipeh leu chun kipa um inte sir. ALS Presidency Motbung Kangpokpi Center hi tu lhamasa a kona chu um pan ahin. ALS kiti hi India a dinga civil service coaching lahna dinga alen pen khat ahin, UPSC exam to nom ho dinga chu alen pen khat ahi tah toh kilhon ahi. Hiche information technology adeh a satellite based VSAT mangcha a hung kibol hi Presidency College muna hi keima tah lamkaina a hi kibol ahi. Hiche ALS coaching hi sot tahpi kum 20 val hi Delhi a um ahitan. Chule top jong hi kum ijat ham khat ahin la u ahitan. Hiche same faculty ho hi hiche lai muna hi satellite base a hi class kilasah ji ahi. Sir, tua kahet be nom chu, ipi jeh a ALS Coaching Center hi Presidency College Motbung Kangpokpi District khel khel a nakoi u ham? Presidency College Motbung ti hi Manipur a dinga college lui pen loi khat ahitan. Chule college lui pen ahi seh ahipon. Kangpokpi District a dinga government college umsun. Yes. Hiche hi ahi jeh chun. Hiche hi poimo kisa mama jenge. Kangpokpi District mu jou uva kona jong hi. District headquarter chu Kangpokpi hinama jongle. Student ho kilolna, ahilou le kipunkhomna hi. Chulai mun khat chu ahi. Chule Motbung jong Thadou ho khopi lentah khat. Kholui khat. Kholui seh ahilou, khopi lentah khat ahi jeh chun. Hilai hin kikoi le, agam mipi, alhang mipi chuteng le, student ho hin phatchompi uvin tin, machalna hin nei inte ti hi gelna jeh a chulai hin kikoi kha ahi. Sir, tua kaga doh nom kit chu, hiche ALS a hi, ipi ipi coaching um ham, themkhat nei sei chetpeh le chan ka. Hiche ALS a hin, akhatna civil service ti chu IAS, IPS ho coaching khat aumin, UPSC na conduct khat ahin. Hiche UPSC na IAS, IPS a conduct lah a chun course jat chom chom aumin. Main seh seh a dinga optional subject seh seh course jong aumin. Chuteng le general studies extensive course kiti khat jong aumin. Chule 11 months main cum prelim kiti jong aumin. A fee jat chom chom, timing jat chom chom ahin. Hiche chu course civil service ahi. Chule class 11, 12 going student ho medical engineering foundation course a ding ahin. NEET, JEE a thu theina ding uva hin. Hiche ahin. Pung 4 a kona pung 6 chan Monday to Friday ahin. Foundation course kiti khat jong athah be a Avanti toh kithu in aum kit in. Okay. 11, 12 a dinga jong medical engineering coaching center khat jong ahi. Hiche kaga sei nom ahi. Okay, sir, tua kaga doh be nom chu, Delhi langa kona satellite through a class hi operate kibol ahi tin nahil chen tan. Hiche hi face to face ahilou jeh a chu chapang ijat ham khat alungdonna chu question doubt anei ho. Chuteng le discussion ol ho, interaction ho hi iti um thei ding ham ti hi chapang ho het dingin nei ga sei chen pi le chun kipa um inte. IP camera kikoi in. Hiche IP camera a kona chu dohnom nei ho chun hitia hi message thot thei ahi. A system a khun portal a khun message dohnom doubt nei kiti ahile. Okay. Hiche doubt chu kithotna. Hiche chu amahon akichai lam teng le ahin don. Hiche ahin don don toh kilhonna hi. Hitia chu microphone um in, IP camera um in. Hiche a kona chu live interaction um a. Video conferencing tabang a khu. Live a kona chu two way method na hin kihouna communication um thei ahi ti chu ka hil chu mo mai. LS Satellite Education phatchomna hi atamjon hijongle khat le ni ahelou ho dinga hiche hi neocha nahin sei chet be ding ham ti hi kahin dei. Kan dong. Manipur pumpi a hin mi tamtah um jongle lunglutna nei ho tintin dinga hi, hiche hi aphatchom in. Tun vetsahna in aphatchomna khat kit chu ipi ham ti a, Delhi a hi a fee hi lakh 1 le 80,000, lakh 2 hi. Yes. Chi suh chi to vale na a umna ho toh hisap ma hile kum khat a hi lakh 4 tabang hi. Hiche coaching la an ding mong mong a hi kimang doh ahi. Ahin Manipur a adeh a Kangpokpi Center a hi ihin bol uva ahile hin, a fees hi subsidize kibol in, 85,000, 65,000 dinga subsidize kibol ahin. The same study material which the Delhi students have got chu chulai a kimu ding ahi ti jeh chun, hiche aphatchomna aum in, same faculty hin, teaching a compromise deh pouvin, chuteng le same environment ahin, chuteng le same study material ahi. Hijeh chun hiche hi aphatchomna mama hi. Sum jong hi 10% of the total cost which they have spent in Delhi chu Manipur muna at the doorstep ma hi kimu thei ahi ti hi most important advantage khat ahi jeh a chu hiche hi poimo mama jing ahi. Hiche seh hi ahipon, important kit le advantage kit khat chu ipi ham iti ahile, hiche hi jingkah hilai timing idei penpen khat a kona chu lah thei ahi. Chuteng le iham tia ban blockade ti aum ahi jong session ten chu re-telecast kitha bol kit thei ahi. Advantage tamtah aumin, hiche mihon ihet them thei jou behseh lou jou uva hi. Tuni nikho a hi nang toh kihoulimna mangcha ahi chu. Chomcha kahin sei phong hinte. Kipa um lheh jenge. Tuni nikhon Sir Michael Lamjathang toh ALS chungchanga alungdong ho, ahelou ho dinga, nu le pa te chule simlai hon hiche coaching hi ipi phachom ham, ipi kijil ham, ichan kijil ding ham, ijat a course fee ijat lut ding ham ti, aphatchomna chomcha kihoulimna akinei thei jeh in, kipa um lheh jengin, mabana jong eiho society sung uva simlai ho dingin phatchomna hung hihen lang, milen milal tampi inampi a dingin hung kisemdohna hitahen ti jong wish bol nom uvin, kipa um e sir. Thank you, thank you. Man tamtah napeh jeh in kipa um lheh jenge.